Yén Ratu ngayunin Ida Yari. Nah, Ratu jaga sungkan kayun. Mapi mawinan asapunika, niki Ratu madué dana mantri, pepatih, wenara sané sakti-sakti, ka nika niki Ratu. Yén pradé tan rauh Ida Yari mangdané wenara nyusup, nyusup ka tengah alas, kénten Ratu, yén dados kénten, wénten kayunan-kayunan Ratu. Panten Ratu terus ngayun Ida Yari, Ratu makayunan, Ratu sungkan kayun, yén yadnya tan mamargi, kénten, yén dados tunas, kénten. Édang Ratu ngayunin. Yan mangkana yatu mabener kaya saturan ta. Lah kénak mangké pacekaken ikanang pakem ngraris-ngraris Ratu. Yén asapunika ngraris-ngraris Ratu, malinggih Ratu ring puri banggiang titiang, ngiring wenarané jaga nabdabin karya Ratu. Yan mangkana kelah kénak patlu mati. Mamargi, mamargi Ratu sasuwunang titiang. Mangda gelis pamargi upakara Ratu. Yan mangkana kenamya. Katur. Duwe. Sang Swarga. Engkal mara sing ngenah dah. Kemara ya ake pesu sing mara ngenah sekéngkén. Kéngkén pangandikan Ida Sang Rama. Kayun Ida padabdab Ida Sang Rama Déwa Betaran Nanang Betaran Cai. Ngwangun karya. Mayadnya. Mayadnya. Saura suba makelo jaya menang di kalangin payudan, tatkala ngrebutin Ida Dyah Sita, eling jani kayun Ida ngwangun karya manusa yadnya. Panjak makejang pada ngiring. Pang mangiring panjak makejang. Duh Ratu saja. Ni suba luung luih Ida Sang Rama Déwa. Dija Nanang Alé bin pemimpin raja cara Ida Sang Rama Déwa. Ngutamang panjak, panjak né paling utama nomor satu. Kali Ida Sang Rama Déwa maraga utama, dija Nanang Alé buin. Apa buin Ida nak demen mayadnya? Iraga mula dadi manusa, mula patut harus berhak dan wajib iraga mayadnya. Bani tulang gitu engkén. Kali ada raos. Sakuéking sarwa buta ikang jatma wang sida gemawe akena ikang suba asuba karma. Méh. Melentet kan dia munyi jelah. Men, apa artinya itu? Semua makhluk ciptaan Tuhan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sing yén ada tegeh tingkat tekén manusa, engkaling manusa paling tegeh, sawiréh manusa nemak ngelah nemadan BSI. Nemadan BSI, bayu sabda kelawan idep. Idep ngranang manusa tegeh tekén né lén-lén di gumi, manusa né paling tegeh. Berarti cara cai manusa né paling tegeh. Betul, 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 betul. Betul, betul, betul. Aduh, selamat pagi, Cek Tung. Terus sing nak cara omongan cai tu manusa orang ci tegeh. Maya cara Nanang, di atas langit ada langit. Manusa orang ci tegeh, bagi nang bin ada tegeh kén manusa. Apa, eh? I buron. Buron itu? I cicing. Berarti yén cara Nanang cicing né paling tegeh. I cicing, nyén ngidang ngalah cicing. Dija buktiné tu? Nenggarin cing letak empok. Dija cicing sing bani pulas. Dija gén cicing bani pulas. Di Balé Agung, oké. Di Piasné, yes. Di gedong, no problem. Yén manusa éngkén, yén jelema éngkén. Da ja kadi pules gén ka Balé Agung, kadi rasa natah celana gén ka pura bedukén kén Ida Batara. Tuh, cicing pules di Balé Agung sing dukén kén Ida Batara. Sing berarti jejeh Ida Batara kén cicing. Sing tegang tinggal cicing badangkan lemo. Éngkén. Éngkén. Nang. Tuh. Nang. Mong bah ditu lemo, tegas lemo, mara besik. Yén dadua. Alih uling di berani menghadap hidup, anjing lebih berani menghadap hidup. Buktiné? Cicing kuda lah panak. Lima yang lah panak. Nyén nanang né. Ada nanang cicing noté. Kal lima yang lah panak cicing ubuh kén ya. Huh? Yén lemo kéngkén. Bekaruan ada ning melingin ulian di luar pernikahan. Jeg perasa panak nintung ne ketukad dah. Tunga kejelingjing ne di tempat sampah. Engkala ngeliu berita di TV, di surat kabar. Seorang ibu membuang anaknya di tempat sampah. Mendai jenengan berita, seekor ibu anjing membuang anaknya di tempat sampah. Urusan gitu, masih sing, ha? Kalau si Ajo mara dadi jelema, jelema paling tegah, paling tegah, ulian idep pikiran. Engkén. Yén alih bin, apaan itu alih, Nang? Satya, tresna, masa, masa itu memasan. Cicingé ngelah masa. Dijane cicing ngelah masa cara Nanang. Alih ba dibuang jani mah. Oh. Yén cicing buang masan apa ya buang? Masan kesanga. Yén lemo engkén. Ngelah ya masan buang. Asal bono tepo putih. Ne maro iya gitu terus. Jawat kuren timpal, jawat kuren pisaga, jawat kuren adi, ipah, ya ipuh, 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 tuh. Aduh, lagi lemo ngelah idep, ngelah pemikiran. Yo, jang idep ne tuh. Engkén. Tang sibin tuh, tang sibin tuh, tang sibin. Pat, pat. Yén alih di bagus. Yén di bagus. Nu bagus engko ban cicing padang go ban cie. Nyelek-nyelek ngomong nang tu jek. Tu go ban cicing orang nang bagus. Dija buktiné tu contoh ni dija tu. Tegar bojo nyeletak apa? Nang ngawai nyeletak ci. Letak nang jang. Bogen jam 5. Masan karyawan bajang-bajang mulih cebo perjani mau payas gitu. Mau jaler, bece jaler, ti jaler poklot. Nama tan jaler poklot? Betet di batis itu, di pegelang batis itu, jek cekat. Jek cenik. Bogen teg dhuwur nantes longgar. Gitu kengken misi sabuk, ya cima sabuk, ya kenah. Celana dalem ci ya ngenah gitu. Nang sing ngerti ben jaman cara jani itu. Misi mupuk mencikrak sibak, nyelep sibak, gitu ngisiang gitar. Weh, ntleng batis, misi ruku Ji Samsu nyelepit timan jebah. Jreng, gejreng, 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 gejreng. Yen bisa, encen mau gitar apa sing tu. Man, Aduh, dah nak bajang liwat nyentuh je cebel nyen seledet. Ni cicing kena bajang. Ma yen cicing ke, yen cicing joh-joh boya di jalan. Tin, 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 tin. Sing nu lan bagus goban cicing padang goban cie. Aduh, dah lasan melo lu tidak. Artinya kasihan deh lu. Aduh, ranggin bah. Dadi jelema tegah, tegah gitu orang je. Nomor 5, nomor 5. Di bidang satya, satya cicing lebih setia daripada manusia. Banina orang itu. Nenggar pok cicing bangki nasi gemel lah, gemel ke si bilang baik. Itut ya kenci. Ijo padeh si tutug ke cicing. Engkuran si pok nang, yang lah si kuran nang, dap ne. Pin misi dap ne, bro. Jan kena wayah ci mekletak ngoten lho. Ci kan men sentuh lah jeneng ci wayah kan bodin ci boyo cenik gitu. Sing lah kurenan punyan, peh pang mabrokat ka pura né mal-mal. Wah, pamen baju songket. Apa ada sing baju songket, kéngkén? Ih, kamen songket. Oh, sandal tinjit jimang atus, masanggul, meli harus sanggul bok yén lantang getep. Meli sanggul cina dinas né. Ulian telat becing alih sanggul, pura jani bungut kurenan ci masanggul dah. Jeg cutetné beli, jeg sing ngelah gaé ngudiang beli, sing setuju, sing tresna kén tiang, jeg cerai gitu bekurenan ci. Manyén cicing, cicing gedeg basang cicing kamplung ta cicilung batu nyén paling-paling kaing, kaing, kaing gitu nang 5 menit. Bagus 5 menit ben balih batis nih setia i cicing terhadap majikannya. Gini gitu. Nggih. Nggih. Mong banjir, mong banjir, jap-jap banjir. Berarti yang bagian lanang cicing lebih tegeh. Cicing. Sing ada tegeh cicing. Sing ada. Sawiréh ya satya. Satya. Tu yén sajan cara raos nanang cicing paling tegeh, ja paling utama, aluh ngubuh, paling satya, ngelah apa danta masa, to léklék uling pida duga ban balu. Dong si cicing nak juang nganggo kurenan. Yén ba cicing nganggo kurenan nasi agemal-gemal brokat sing meliang, maklano sing ka pura, pules di Balé Agung sing dukian kini da Betara. Cung tiang duga ban balu tu sing cicing juang, cungkel ané to. Engkén, ih nang ting nang, ih nang ting nang, ih nang ting. Engkén. Engkén. Gen kadén meneng. Ajan jelema tuwa sing lah panglukita tu. Cicing tu né dukian kini da Betara, cicing tu nyén tu. Siapa tu cicing? Cicing tu siapa? Patuh sané cara jelema buduh cicing itu. Jelema buduh ngudiang dadi ka pura, ngudiang ya bani ka pura. Macelana sing dadi ya ka pura, mabaju mapesesek peceranting dadi ka pura. Jani benyung lah pangrasa panglah pangidep pakaruan cicing pules ka Balé Agung sing ulah nak benyung dadi jelema. Kala mangkin tiang nunas kén Ida Dané, yén mula kénten, dot pang ten dukian Betara, mari kita bersama-sama jadi cicing. Atau cicing kita manusiakan, manusia kita cicingkan. Oh, pang sing itu kuket kén Betara tu. Ala yén alih celetak-celetak beneh masih munyi nanang di jana beneh. Ada kasus bom, ada kasus pembunuhan, ada kasus perampokan. Né ngalih si malu i cicing. Heh, cicing ngalih malu. Milah apa cicing kendaraan né durian polisi bang lagi. Kemo mai, kemo mai. Né makan cicing, né mantital polisi. Itu. Ya apa sing main cicing? Kalau né ngurung, né ngurung, jelema ngurung. Ujang kemo laku ketemu nah. Aku tiang tu ramang meneng. Aduh, sajan gumi cara jani, sajan jeneng lah nak tua, sing lah pangrasa, sajan. Ora tu lalu sami ngiris pamargi puput punapi patut ni, patut. Ora tu. Wah, jeduh, wah, jeduh, wah, jeduh. Wah, aja semawa, aja kurang pariyatna. Wah, ngamung kanang jiwa permana. Manurika anira. Méh. Méh. Ajak, ajak. Méh. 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 Mao. Mao, mao, mao. Mao, ma, mao, mo, mao, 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 ma, mao, mo. Mao. Oh. Mao. Mao, ma, mao, mo. Mo. Mao. Mao. Mao, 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 mao. Mamo, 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 mamo. Mamo, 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 mamo. Mao. Mao, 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 mao. Mao, ma, mao, mo, mo, mao. Muyang polon. Ajak Bali, ajak Bali. Ada nak jelema dagang bakso, ya pojok masih milu dagang bakso. Wah, jaman cara jani, gumi suba, apa dané to?